Cek tes satu dua cek. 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 Denver, ini udah pas belum? Terkamunya aja.
Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku de nomor 4 ayat 1 tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi porbadia natu mopa langit do tanoon. Amen. Songono di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naluja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat tamuma auga kutu hamu, guruhon hamu masyanau ay nalabbo doau jalana serep maroha, asa dapota paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, namanodangi ganub jolmana di portibion, sodak mabuhim tuhami jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, saya rajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siaut tuho, marhite-hite todi porbadia.
Amin. Yesus Rajani Huria Naposeyana Padia Sai sugulima rohaku mangihutono rajaku margokoy mautakno Sai paluama ruasmu siana halaman siara orabime Hosabima ale Tuhan lasni rohani puguan Tatangihon ma pati ni debata di minggutta sadarion ima sian pati parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo au do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi maraku pau bahenommu debatam. Dia do lapatan ni oddo ikonu biar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangidogo kumahita tu debata lahu mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata saya parbuku imahami mangulahon lahu pati nai. Amin. Sudah
atau potima dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Huju hami do guarmu nabadiai. Alanda targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejol maalani hami. Namate jalana hehesian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asima roham dihami. Saya patok tong marihami roha hamoleateot tuho. O to di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Saya unang tulak kami. Saya tangihom mahami ho ale debata. Ama anak dohot di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Roma hamutuau ha asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songo nabit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songo nitak. Nang perara songon abit hasubba. Songon hapas do muse. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabigema hatani debata turpu ni minggutta sadarion ima sian Kolose sada ayat 24 sahatu 20 sia. Tajahama marsori-sorin. Las dorohak kunuaeng dia kahapur suhokku na humokopamu. Jala marhite siad dagiku hugohi na hurang dope dia kanatinaon ni Kristus humokop daging na ima huriai. Naugabe parhalado ni ido au hombar tu pangaradotion ni debata na pinasahat natu au. Ima namanggohi hata ni debata nang dihamu. Ima hahomion nabuni na jolusian mula ni mula na marsudut-sudut. Alain waeng dipapatar do tuakana badiana. Aitu nasida don noaeng pabotohoni di debata suruh ni hamuliau ni hahomionon. Di tonga-tonga ni aka pabegu
Ima Kristus di bagasan hamu, si horhon pakirimon di hasangapon. Ibana do hubaritaw kami, hupengot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon. Laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido huhalo jaon mardongan parukilon, marguru tehagogona nagogo situtu makorhon di bagasan au. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiaw tay, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pardugu na suatu dosan, natu mo palangit dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima natinubuhon si Maria, na gabe-gabean siat tod di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman silatus amate tarpajan doiba na tuat tubanua toru ruhitanon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun de bataja amanai parbubu na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di purbadia jala adong sada huria na badia huria yang Kristen akan na badia dohot di hasasani dosa mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate dohot di hangguluan na sora sudah. Tabigema kursian lansia.
miguon naparjolo guarni mingguta sadarion ima minggu Sabtu agesima do topik Jahoba do pakirimota sian Yeremia 17 ayat 12 1 ayat 10 paduahon persembahan diakoni di hari Minggu 10 Februari 2025 di parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul 10 pasatot tado tupak tu ulaon diakoni huria di bagasan amplop diakoni naung di tiki masih jalangan dung sipul parmingguan ya bolon si saunat tatu ulon diakoni huria di tahun on 88.250.000 ya hatrani program dot anggaran diakoni boima tabereng di titing terlampir tolu marbagas titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Joshua Laki ruas nihuria KBP Mampang Perapatan Sianwik 2 anak niamata Lau Kiam Choi almarhum dok tubuh ni inang Tio Siok Kim almarhum dohot Dian Arisanti boru sihite boru niamata Jamarlen sihite nahinan tubuh ni inang Herli boru silaban ruas nihuria KBP Mampang Perapatan Sianwik 2 pamasu-masuon di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 7.30 WIB bertempat di AKPP Mampang Perapatan tuhatama mamasu-masu ulaoni paupaton parmingguan variatif AKPP Mampang Perapatan pinaboton tusudi ruas AKPP Mampang Perapatan di hari Minggu 23 Februari 2025 pukul 10.00 WIB maringanan di gereja KBP Mampang Perapatan pautupaon nado parmingguan variatif Robema hita los tahara mananghir pasi maaka dongata mandohotisa palimahon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat AKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta paunopon pertanyaan week dari Selasa 10 Februari 2025 membuka pukul 10.30 WIB patu pautado pertanyaan week di Wiksada tuan rumah keluarga Nyonya Napit Kulu baru manurung di GSG week tolu tuan rumah Casit PCT boru simbolon di konsistori week 5 di tuan rumah Nyonya Situa Ernadeak calon Situa boru Samosir di Jalan Delima Ujung 3 nomor 54 Tanah Baru Beji Depok Rap Mahita mandohoti pertanyaan ini secara khusus ruas Niwik Sada Tulu Dohot 5 Papituhon pertanyaan bona tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dari Selasa 10 Februari 2025 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP di Patupado pertanyaan bona tahun HKBP Distrik Walu Jakarta alani lau mandohoti pertanyaan ini Borhat do Pendeta Robert S. Pandiangan MTH dohot Pendeta Suryani Ida Borsite STH dohot Punguan Inahana HKBP Mampang Perapatan Borhat Sian Gereja pukul walu WIB tatangnya koma asa dengan mardalan ulaoni pawaluhon distribusi almanak dot kalender HKBP 2025 susudi ruas HKBP Mampang Perapatan nanaing manjalo almanak dot kalender HKBP 2025 boima di Pangido Marite Situa sektor Tabe Pasiahon ruas Namar Said Tabuan ma di Bagasang Tangyata akar ruas Namar Said hatani di Batam pasahat ma dalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon siap salmen 37 ayat 5 pasapuluhon namar ulang tahun parado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni Uriata namar ulang tahun di Bagasan Samigon di dohatan di Bata di tangan kanan nados di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala di hambirang nado hamoraon dohot hamaulion
Poda tulu ayat 16. Pasa pulusa daun namar ulang tahun pardonga saripeon para dodohot ruas pasaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni uriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dohatani di bata alai di joloni saluhutna masih haolongan situtu mahamu ai dihukupi haholongon ni rohaido godang dosa sinsada Petrus 4 ayat 8. Undangan rapat panitia Gotilon dohot transformasi Minggu 10 Februari 2025 pukul 12 WIB setelah ibadah tempat GSG Mampang. Kepada panitia diharapkan kehadirannya. Pas 12 hon parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dohot na asing na sojinaha di titingon taidama di harotas acara na adong di hitabe Tuhan mandongani hita mulai tabigima korsian naposo.
debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot daging muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jamita dihita di bagasan tikyon di minggu Septua gesima imana tersurat di buku ni si Jeremia biddu 17 ayat 12 sahatro di ayat 10. Jeremia 17 ayat 12 sahatro di ayat 10 ujahahon ma di tonga-tonga ta. Tangiang ni panurirangi. We habangsa ni hamuliaon hati bon sian mula-mula hajongjongan ni haba diau minami. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Saluhut akan namana di koko gabe tarurak akan namarbalik sianahu ikot tarsurak gorna tutano ala tina di konnasida mual ni aek hangoluan ima Jehovah. Saihoma pamalumahu ale Jehovah asatung malup puhilala. Saihoma mangurupiahu asatung dapotan pangurupionahu. Aihodo puji-pujiokku. Idama akan nasida madok tuahu. Didia doha tani Jehovah waroman yan nuaing. Alai yang goahu dakku sosotok gabe parmahanahu manghutoko. Jaladanghu halomohon ari namarjiai hodo ubotosa atana ruar sia bibir hupe patardoi di jolo ni bohim unang tunggabe hasonggotakko diahu hodo haporusakku diari hasusan ikut tarurak nian akan mangaliliahu alai unang tarurak angguahu ikut tersonggot nasida alai unang tersonggot angguahu paroma tuatas nasida ari hinamagu jala silopi dua hapi pidom nasidai ima sahatna dihita salhutna nade holongan di bagasan Yesus Kristus di sada Korintus 10 di dok hola tolu dona hot di portibion ima haporsiaon pakirimon haholongon jala haholongoni perbueni haporsiaon dohot pakirimoni doi na merdalat duhita di partikian namu bauba jaladang terprediksi hita manang ahana masa di partikiata di parnguluata sonari dohot mersugut idona iko sadidesdasi hita asa totong hot hita di pakirimon di topik jamita di bagasan tikion amang dot inang di arahot dohita mabai Jehovah pakirimota Jehovah do pakirimota ado lapatan ni pakirimon manang pengharapan adalah keyakinan bahwa Tuhan akan menolong dan melindungi kita ketika kita menghadapi kesulitan hidup benna amang dot inang ngoladong namar sahid dungi martangia kita ala nadong do pakirimota moloadong na ekonomi na dambadabu topu madabu molo sai totong mangalopi tangan ibana nadong do na hinirimna unang majo mulak gogo ni naniulana pinomat mergogo ibana laho mangadupi hamoloni molo adong na marsahit na nungatung maceliling ibana marsahit alai dangga bemadesu manang lesu letih ibana hot ibana berjuang martangiang ibana jalapai mahon halongangan nasiat di bataha malumon na marpakirimon doi marpakirimon di debata unang marpakirimon tugugo di dokter unang marpakirimon tu hagugon ni portibion hamalo dohot kemampuan seorang dokter di bagasan turpukon ot tangiang manang pergumulan ni si Jeremia don maradepon bangso Juda nang manadikot debata naso makarikot tobe manangihon hatani debata jalanunga merbalik nasida majalo pangurupion manang mereka berharap kepada bangsa yang tidak mengenal Allah ditiki di gorahos si Jeremia hadadamu di mangso Juda tuha buangan pitorodo nasida laho mangalului pangurupion tuhala Asyur ape na dipikir nasida Asyur ima bangso na gugudo na denggap perlengkapan perangna ape justru ditaban bangsona asing do nasida
ditadikko debata dangolo bima bigi hata ni debata jala bahkan amang dot inang nunga ditulak si Jeremia gabe panurirang ni debata ala nunga lebih tuangyan na sida tu panurirang pergagap sinahanaya si pasur di somma di penolakani di bidu 20 bahkan marmarado si Jeremia ala ni si pasur menderita do ibana ala hona atuk do ibana. Justru pasur adalah nabi palsu yang digemari oleh bangsa Israel. Hata ni debata ditadikon dang dibegipi panurirang ni debata. Di tonga-tongan ni hamaulon manang maraidona ro Jeremia ro madapotot debata. Dia berharap kepada Tuhan untuk pertolongan Tuhan. Alani amang dut di inang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus. Marhitihatan di debata di bagasan tikyon. Na kita songo si Jeremia dang mana di kodebata alai pasahaton makirim mengharapkan hal yang terbaik diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Dalam hal apakah itu? Marhitihatan di debata di bagasan tikyon adong mamanang piga hal nang pasahaton na tuhita amang dot inang na parjulo di tonga-tonga ni parangguluaton diarahod dohita madapoton habang sa parasian di debata di ayat 12 oe habang sa ni hamuliaon hatibon sian mula-mula hajong-jongon ni habadiomi martudu-tudu tu dia dui martudu-tudu tu Sion ahdu Sionon. Sion adalah pusat peribadahan bangsa Israel. Sion adalah tempat di mana Allah hadir. Jadi perwujudan ni haroroni je debata manang di sido debata boy dijupai simbol ni bagas coro doi. Di papatar do di bagasan tikyon di turpu konunga di tadikon bang soibe parjupangan dot debata. Dang ditangi hob behata ni debata. Dang dihasiholi be pajupa dot debata. Alanido pengharapan kita akan terpelihara ketika kita mau berjumpa dengan Allah di bait Allah. Jadi marasing do perjupangan martangi yang di bagas coro doh martangi yang di arisan di pertanyaan bona tahun marasing situ tu alania di bagas coro do dapot tita hasesan di dosa baga-baga hasesan di dosa tohodo amang dot inang molo di arisak kita rak mangido Tuhan se sama dosa nami molo perpunguan bona tahun se sama Tuhan dosa nami alesa sitongna oleh di bagas coro do di paingot kita jalo hamuma baga-baga hasesan di dosa sian debata perjupangan di bagas coro lau mabah kita lam taruli dia sedot holong ni rohani debata alani dona ikon haringga sonot tado na pacupa doh debata di bagas coro ganup are minggu. Memang dohonot tak dewuduk jala amang do inang ba bodo dohonot tak dang sempat alai na tabu pajupa do dongakan molo dang terlebet kita berminggu molo hatop pitaro berminggu molo hudul hita pitarong dapot tasidong atta pino ngesenyum ai nang perong pergumula sejauh nang pesing bohi kariting sejauh alai molo ngapa jupa dohot na tua-tua manang donga sa gereja pinomat gatti do bohi rupaon gawe bohi nauli bau nang tongkan ngauli listik na ngauli bada na hape tong kariting bohina dai kan alai wudu ditutupi alani abah ngapa jupa do ngapa lesalisa minggu do dai do jadi pinomat ngabui jalangon dongan ai molo holanda di jawi ba isi majalangon paling madok say hello marhite tuaka tu amat ta inata molo say tu dana alai tung macari kok situ tu do pajupa di bagas coro ni debata unang ma saya unang madong Kristen na kapal selam molo kapal selam kan sehali martikiro munculna pinomat sehali sataon molo si unang adong Kristen ulon dabadia hola ditike marulon dabadia baru roh ibana unang musi adong Kristen pirani manuk so pirani manuk tawo to pirani manuk hola molo mar kotek-kotek teda namar pirame itu kan holan lau bersuara di bana holan ala nariko di bana do ro ibana tu bagas coro ditiki sari hareme tardidi anak konna malua anak konna dungi muse tar pasu-pasu anak konna
dungi gabi hama muse bawalo ditikki modding ipi alana di judo padita manang situa roma kobasi ale sasitong dadang bu dibuat bakena tu gereja. Jadi hidup benar dong muse istilah Kristen bakke hola ditikki bakke do tarida ma ruasnya HKBP do ibana. Artina tahasi holi ma parjupangan di bagas coro dot di batah alaniaha amang dot inang gumogo do nuaing huasoni portibion sibolis lau melancarkan seranganna membuat rohata dibadikon padita do situa molo padita do situa manangnya keruasna terbatas to dang mungkin tiak jom deido alai anggo sibolis tiga nuktikki do lahu membuat rohani jolma dungi lahu mabai jolma mabai rohani jolmai madeli malang stres malang tidak kuat menghadapi masalah. Jadi macarikot di dok Jeremia di bagasan tikon makasih holi habangsan di debata parjupangan di debata. Jadi amang dot inang molo tarlemu biak kaina molo gumodang di gereja pe akka ama unang dimuruki daripada lau tu naik klub manang lau tu lapo tuak manang lau na sida tu kape ngamah ngahaciti daido tumigom ma di gereja na sida nang pe molo di gereja gabi marcatur daido molo si gabi mareddi na sida markaraoke tumigom me daripada lau laki nang tu kape disoni do nang tuama tumigom makainai isuru marari Kamis molo si mar ina Debora daripada manang tumigom magumudang di gereja daripada ipangido hepeng manang gudang pengeluaran hape nalau tumol mulai pagi saat tubor ngidang diingok mulak ala memang molo di mall dang tarida ariedo manang bor ngido palingan dong terbege majau-jauh sian operator bahwa satu kinai mall tutup nama baru pedi ingok mulak jadi tumigom ma di gereja ay molo di molan dong amang dot inang bangata moto dah angwa belagi kaino pitor dohono na do cuci mata mulai mamereng barang mahal do barang diskon berengon herana dok kepengna memang hulan na cuci mata dona tong dondong maben arsaki alani dona tumigod dona makasih holi parjupa do debata jala di halu mohon debata dui alania di buasa ikon pajupa hita di bagas coro di edita nomor 654 di dok songonon marpungu sude mangido tutuhata asini rohana nang lomonai naing pasohoto nado parukilota saira motanado hurianai didok marpungu sudi mangido tutuhatta asini rohana nang lomona alani amang dot inang magabi sunggul-sunggul tuhita jadi nuaing marhiti sikola minggu pe nunga herana di tempa hera ale jamot tita herana di tempa danak sikola minggu sebahagia dang sudi gabe Kristen kapal selam remaja kapal selam karena ramenya hanya waktu Natal. Jadi molo songonido ibana hati-hati hita unang ditiki marmarkan apa yang dilakukan sekarang dan setelah pembiasaan ibana gak bisa ada kebiasaan mah ale molo dibiasa udah ibana sejak kecil remaja sebagai Kristen kapal selam unang anong amang ditiki marmara rumah tanggana dang marminggu yanakonna holsoan simatuana parumenna dohot helana alalakya marminggu malas marminggu dung marhasohotan unang rohita tutuhani amang Tuhan lasongoni may pasobuhan nakidang olo bimarminggu hati-hati hita segala kebiasaan yang kita tanamkan sekarang itu akan dimunculkan nanti unang dung marmara dung gabi holsotai rohita tu debata asa debata dohot campur tangan hape ditiki sekolah minggu ditiki remaja roh naposo tu dia yang komi bahasa dang marminggu imadah les dang sempat alasanna karakter ini dibentuk ketika dari kecil jadi didok aduk kesalahan di bangsa Israel mana dikut debata meninggalkan Tuhan mereka tidak merindukan lagi persekutuan mereka tidak mau lagi mendengar firman karena ada lebih enak dari firman Tuhan
Adong ma suara ni panurirang pergagap. Adong ma museak kasih palecem ni panurirang pergagap. Uta bodoh isi pata. Uta bodoh dipinggol. Alisa sitong na memuakkan Tuhan. Alani di bagasan tikyon di jamoto kita salhutna, jangan tinggalkan persekutuan, perjumpaan dengan Tuhan. Marasing do para mingguon, marasing do tangiang pribadi. Alera prikot doon. Justru ikom marsiaina don. Alaniaha dang bargogo hita mengadopi ula-ula ni sibolis. Ala ibana ganuk tiki sai dibain ibana duha gogonna laho mabuat neng mangalang kita, mangalang tordita asa gabe galih hita jalamani di Tuhan. Na padua marhiti hata ni debata di bagasan tikyom dia rahot do hita roh hita mangido tutuhani. Roh hita mangido tutuhani di ayat 10:4-15 sayhoma pamalumahu ale Jehovah asatung malung huhilala sayhoma mangurupiahu asatung dapotan pangurupionahu aihodo puji-puji aku. Dison adong hata pamalung jala mangurupi. Adong dua sahid berarti. Sahid partodion dohot sahid pamatang jasmani. Molo di pasah dison amang dot inang bahasa Indonesia, sembuhkanlah aku, pamalum ma'ahu. Ini berhubungan dengan penyakit lahiriah, jasmani. Molo didok selamatkanlah aku, manang didok urupi mau, ini menyangkut hal batinnya. Berarti dua sahid, na adong diadopi si Jeremia. Secara batiniah, doh secara tubuh, jasmani. Jalaboy ditohoi amang dot inang. Molo ngarudut pikiran, molo ngastres, molo mengadupi ejekan, molo mengadupi pangasupan, itu berarti mempengaruhi tubuh. Molo ngamarsahik pikiran, marsahik ma dohot holi-holi. Marsahik ma dohot syaraf. Jadi dison Jeremia di tonga-tonga ni luka batinna, di tonga-tonga ni hagaleon ni todina, tui sebanaro, tu debata. Las omma di bagasan tikyon nang pangiduata. Jadi molo rohi tamat dapoton habang saparasian di debata, dapotan mual asini roham hita, dapotan aik hanguluan hita, alai dang cukup aik hanguluan dilehot debata ma nang hamalumon di todita. Jadi nuai meragam do akapar sahiton datadopi. Bisa saja kita amang dan inang secara jasmani sehat tubuh, ale pikira gudang maul berat mangalak kahon habis sasitong na dangadong sahit budok majo moloholan gugu suara tidak danak tuhita haci dorhata molo muruk isong kita haci dorhata nunga pitor lao rohata bah ado mangaliak komangan, ado mangalian uang pulsan, ado mangaliak kominum, ado mangaliak uang jajam api apalai songga komalala hati-hati. Dan ini cukup menyengsarakan. Tohodo dang haci si majujung, tohodo dang haci pat alai molonga stres iba, molonga haci tiar roha mempengaruhi tu pikiran nama dang modum biba. Ujungna galema syarat niba, galema pak niba, mol biba mangalaka, dungi mamake tempel koyo madison. Idok ma ayah sahih ima dadak woto sahih tu puangin naka, ima cina. Alanya dengi woto sahih nadang terprediksi dokter sahih na. Lau tu dokter, adong dosongoni ina nama tua, lau kontrol tu dokter, ado sahih tu nina, dangalong sahihmu, aligali, ahme pikiran. Alani dona di bagasan tikyon di dok roh masih Jeremia madok nang pe marsahe pikiraku nang pedang aman dang ama pamatakon ale dong do inganan pangalu-aluku ima debata dia rahok kita mang dot deinang di parngoluata saya jupahita duha moloni saya jupahita do mambak kita gali
Cupa kita do mabaik kita marsahit dang detikina. Jadi parsahita dak kalau di masalah di umur, di usia muda juga banyak orang yang sakit. Dia rahot turpu koma hita, asa roh hita makirim tu debata. Adong do teh tabu bukit deta, adong do, boy do tabu ke bukit di nomor 700 sia. Sipata do ati, ngai olo bidang ibu bukit di alania ha, alang adong di layar, de itu. Tabuka maju edita nomor 700 sia. Sakijang menarik manang setoru. Oh sakijang dong. Tu debata dopo kirimoki di tanah ladang awang-awangi ibanado haposaki tok-tok dirawat tilangani torope Tude batado pakirimo ki gokpe mara gokpe ilu-ilu gokpe hamolon marsahi pedagiku marsahi pe pamataku alai hola tude batado songon pangiduan ni si Jeremiai pamalu mau palua au idu nang pangiduat ta tude bata dina madalani ari-ari ni ngoluta. Jadi siapakah orang yang memiliki pengharapan kepada Tuhan adalah orang yang meminta untuk ditolong, untuk dilepaskan, untuk disembuhkan. Perlu do hambalumoni dihita perlu. Alani diaraho kita pangido hambalumoni. Didok di sada Petrus 2 ayat 22 saat rodet 24 oleh karena bilur-bilurnya aku menjadi sembuh. Taringo tu silang, taringo tu si taonon ni Tuhan Yesusi justru pamalupo kita. Si taonon ni Tuhan Yesusi dicing-dicing namang una itu Tuhan Yesusi justru mangalehon hamalumor di hita hot pakirimota di pergogo hita madalani hari-hari ni nguluta alanido amang dut denang marhitihatan di debata di bagasan tikion moluadong do peluka-luka batin moluadong penahacit na sopola tapabuah tu akadongan tu amat tamang tu inata Yeremia mengajak kita palua sembuhkan aku Tuhan, datanglah kepada Tuhan. Nah parpudi mamang dut inang marhiti hata ni debata di bagasan tikion diarahot mahita salhutna iko prosia do hita adong do ari ni Tuhani. Bahwa hari Tuhan itu hari penghakiman pasti tiba. Alai unang pitor lauro hatta tu haroroni Yesus na padu halihon. Hasisikop ni haroroni Yesus me. Hasisikop ni panguhumon ni Tuhan Yesus Kristus mai moloro muse diari padua lihon alai di bagasan tikion mardalan do huason di debata mardalan didok diturpukon sia dia di papatar di ayat 10:10 alai yang goahu dakku sosoton gabe parmahano manghutoko jaladang ku halomohon ari namarjiai hodo ubotosa hatana ruar sia bibirku pepatar doi di jolo ni bohim unang tunggabi hasosonggotok ko diahu hodo haporusakku diari hasusaan ikot tarurak nian akan mangaliliau alai unang tarurak angguahu ikot tarsonggot nasida alai unang tarsonggot angguahu paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopi dua
hapipidom naside. Jadi hari ni Tuhan ni hari pahungumani berlangsung di bagas satikion berlangsung. Jidok di tiki marjea nasida tarurak maila malu. Molong maila berarti nang madabu. Berarti nang adong behwaso. Soma wasona, soma kemampuanna. Alena merlaku ima waso dohot anugerah Allah. Jadi namar waso debatana ma. Didok adong do berjaya do akan mangalo debata naso porsia betu debata kad digo berhodo amang diturpukon. Ternyata bangsa Israel itu tidak lagi percaya firman Tuhan. Ido nasida di dia do hatani Tuhan Jehovah. Bahasa didok songni anggo panguhuman di debata nunga disuruh rakos si Jeremia namar dalet 70 tahun. Ale Roma panurang pergapi 2 tahun donina. Apa ditikini si Jeremion dang berlangsung dope habu buangani. Hape nunga dilubah si Jeremia hidup benar didok nasida dang porsiena sida tulubba-lubba ni si Jeremia di dia dohatani debata. Amang dot inang. Di turpukon di paingot anggo harroni Tuhani rodo. Alani unang songon bangso Juda hita manukun sadi hari di dia dohatani debata artinya tidak percaya dengan kedatangannya. Ditiki di nguluto berlangsung. Didok si Jeremia ditiki tarurak marjea sasitongna naso berlaku be hagogonna. Dang boy bi ibana mengatur pikiranna ala siadong du kekuatan sia duru ni dirita na boy mabak kita madabu. Ala siadong do tangan ni luar ni tangata na boy maningga kita. Ala siadong do natotong amang alogo naso terprediksi hita na boy mabak kita ngalian. Hidup benna di bagasan tikion molo makuling debata molo dikoreksi hatani debata hita molo mermahani hatani diparmahani hatani debata hita tajaloma dan menerimanya di dalam pertobatan molo dikoreksi hatani debata hita molo salah duhi tadi disi ikom muba duhi hita hamu bautai mabaik kita majalo asini rohani debata alani dipergogui debata mahita totong merapak kirimon manang AHP naro di tonga-tonga ni perdalanan ni nguruta hot do debata hot di jajina hot di habang sana hot do nang di pasu-pasuna amin martang yang mahita alea manami na di Banua Gijang mauleate dot puji-pujian di pasah rohanami tuho dia sini roham dot didinggan di basam na totong mermudu-mudu hami boim hami marahi pasos satro di bagasan tikion mulai mamang na basa molo dipakuling yo hami di bagasan tikion totok kami marpakerimu tuho panang ape na masa di ngulunami jala totong mangidu hamalumok kami pamalu pamisian akadusa dot hagalon nami Tuhan asabuhi dahami hati tongan dot hati goran nang pinapatarmu Tuhami pasu-pasu masudia karuas di muliam di tonga-tonga ni parngulun nasida siganu pare molotung adong Tuhan di bata na bergumul ala ni parkarejuan ala ni yanakon ala ni hubungan di tonga-tonga ni keluarga maradopon amata dot inata dot yanakon dia kasiol ni roha dia ka ulam sehoma Tuhan di bata mangalehosa huwa kami na karus ni huriam na marlas ni roha di bagasan tikyom di ulang tahun na marulang tahun sa mingguan setabay las ni roha nasida say totong anggiat ringgas makamalatiyo dengan di basam dot pasu-pasu na di pasahat mutu nasida pasu-pasu nang akka ruas ni huriam na marulang tahun pardonga saripeon di bagasan sa minggon sa ilam hot haholongan ni roha rap tudulog tuturuan manang ahape na masa di perdalan ngul nasida di tiup nasida ho Tuhan wa kami nang akaruas ni huriam na marsahit na kunjungan tu rumah sakit na ikon kontrol manang dalam pemulihan manang na dirawat di rumah sakit wa kami na tades manik pesta robe sihaan nyonya situa sinurat boru libong Situa Togi MH Purba Antoni Parningotan Sihobing nyonya Situa Res Boru Sinambela Tuhan homa na mamasuk mahasusu di pengobation na sedang berlangsung
anggiat ma lam tu hipasna jala pamalum nasida sian akapar sahitoni pasu-pasu obat dohok si pangan na pinangan nasida makorhon hamalum mume wa kami masudi akan arikot di ruas ni huriam dinalau borhat marsugut manopot akaulaon sai papirto di nasida sai totong pasuang hosa nasida molutung loja nasida sai dapotan hai baruan nasida di bagasan asidot holong ni roham nang perocot akasi ulaon pasu-pasu matuhan dak danak sahat tuna matua sai totong ibu-ibu magudang dak danak di bagasan asidot holong ni roham sai totong Tuhan di Batam di siholi rohana laho merpungu di bagas jorom nang sudi hamipe masih hol mahami totong di parcepangan doto mulai mamang na basa wakai negara namunyon na menghadapi berbagai krisis di partikianon na bui berdampak tua karuas ni huriam do tua kapar karejuan asiroham Tuhan sai totong patuduhan bisuk do gogo dokot buya karuas ni huriam memakai kesempatan di dia nabui nasida mulaulaun buat kami dohot pimpinan gereja HKBP opu eporus na manguluhan HKBP asa bui merdalan sudi akapar mahanion para raton baritam sapergugui masudi Tuhan pimpinan HKBP kapareses studi kaparhaladuni HKBP asa totong huduk tu hatam jala olma bigi hatam Tuhan asanggiat bui merdalan barita nauli di Portibion mulai ate mabang nabasa asimarham dihami sesan madusa nami asa tung tamaham gawi anakon mangasang Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amen. Mari di mahita huhut pasahat pilihan. Holo
koma peleta. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na dinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom itu hami pelian nami tuho. Sajalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga di huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni selihol-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana direhoni, nadironi panganaku, hosadohon gogoki, rodi salur hartaku, upasahan Tuhan, nasaun salokuda. Alia manami na di banua gijang, saya benar badia magwarmu, saya roh maharajonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho nona puna parajan, dohot haguku, rodi hasangan pon, saleleni elena, Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutod di munabe.